Iyako engka kepala desa nisseng mabbere sambutan, suro massempajang sunna utama. Iyako engka anakta massikola pesantren nameloki ko mancaji paccaramai, suro jamai sempajang sunna utama supaya dimudahkan di sana. Iyatu iya ko bulan Syawal ni, tania puasana maladde uperhatikan, iya mi sempajanna. Sholat sunnah utaka namanya. Arua rakanna, Pak. Tadduang rakacci dibere selleng. Tapi panguppuna qul huwallahu akka 15 sirakanna. Jadi 15 kali membaca surah Al-Ikhlas satu rakaat, tapi dikerjakan dua rakaat satu salam. Bisa langsung empat juga. Jadi mattungka rakaatna 15 kali surah Al-Ikhlas. Iyako purani genne'ni arua rakanna, engka sikkiri'na, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, akka 70 ibaca. Nappa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, akka 70 to. Nappaki millau doang.